Ameinta, Korte di Promé Instansia a trata kaso Hummer, kual ta e kaso kaminda a asesiná e konosido rapper Rushendel Winster alias Buchi dia nuebe di desèmber 2022. Awe e kaso a keda tratá integralmente. Pa e kaso aki e dos akusadonan ku ta Shurendi Coffie i Zimmerman tabata ta den korte pa nan splika na nan a parecer kiko ta e locual cu a sosode. Coffie ta bisa cu e dia ey el a bay busca Zimmerman pa nan por a bay dal ronchi y dado momento nan a bay Punda, nan a bay core den Santa Maria, nan a core diferente caminda y ora nan tabata ta den Santa Maria nan a mira actividad, nan a para un rato, anto despues nan a mira un cadena di un tal Encho, anto Zimmerman a bis'é. Zimmerman ku ta Chris a bis'ele ku no, el a wak e kadena di Encho, despues di no, wak e kadena di un tal brurcho, despues su ta wowo a kai riba kadena di Buchi, e di no, e ke e kadena di Buchi pasobra esei ta mustra un kadena hopi bon. En todo kaso, Koffie a bisa ku e tabata ta hopi fuma, dus lokual ku Chris ku ta Zimmerman tabata bis'é hasi, e tabata hasi, e tabata shofèr di e outo, el a kore aki, el a kore aya. Nan a bai persegui nan a sigui Buchi. E dia el a pasa Buchi tres bia. Anto ketu bai Chris ku ta Zimmerman ta bis'ele pa para. E dia el a para pasobra Chris tabata tin un arma den su man i e tabata spantá, fuma, kansá i ta p'esei por a e ta ta hasi lokual Chris a bis'é. E ora ei ora ku nan a sigui kore, nan a sigui kore, despues dado momento nan a mira e outo di Buchi a para na Expreso Turkipan. Nèt kaminda nan a asesiná Buchi Andreori. Ora el a kere ku Chris lo a baha pa bai ranka e kadena, ora Chris a baha tira Buchi òf baha e bentana di e outo tira Buchi. E dia di esei el a spanta, el a kore bai duru, el a bisa Chris ke kiko el a hasi ei. Chris a bis'é si pasobra ku e kadena ta ta spantá. E mei nan a kore bai kas, anyhow nan a yega kas, nan a nan a papia, e tabata hopi spantá, anto asina. E kosnan a kaba. Dus despues no a tende mas di Chris. En todo kaso despues un par di dia el a bai Hulanda. E tata sa ku no ta bin kue. E kier a papia ku un reshershe prome ke esei, pero kada bes e no tabata haña e chèns pa papia ku e reshershe. Chris na su turno ta bisa ku esei no ta kuadra, ku e dia ei e tabata na kas drumí malu. Ora ku kòfi a bin seka dje, bis'é pa ban sali, el a ninga esaki pasobra e tabata sinti su kurpa malu. Pero el a mira tambe ku Koffie tabata tin dos hende den outo pasobra Koffie a baha fuma fuma serka dje. Koffie a kue dos serbes, duna kada un hende un dilanti un patras. Pe e ta asumí ku Koffie no ta papiando e bèrdat i Koffie ke tira e kos riba dje pa protehá algun hende. Pero ya, esei Koffie ta keda bisa ke ta para riba su deklarashonnan ku ta Zimmerman, Chris ta esun ku a tira. I Chris ta bisa ku e no tin nada nada di haber ku e kaso aki. Wes a relatá algun deklarashonnan ku ta tin den e dosiei kaminda e frei di Coffie Zimmerman ta bisa ku e dia ei e no tabata malu, e no a mir'é malu, pues nan ta ta na kasi pero no ke tabata malu, pero ya nan tambe ta bisa ku nan ora ku nan a tende tambe ku ta Chris ta esun ku a tira, Chris ta bisa no ta bèrdat. En todo caso, ambos ta para riba nan declaracionnan. Perez ta bisa, E no tin nada que ver cu Coffie ta scondiendo hendenan cu a tira realmente Buchi. Anto, Coffie ta bisa cu ta Chris t'esun cu a tira e dia ei. E caso a keda discors awor aki. Ainda falta e. Rekisitorio di fiskal pa bai hasi e demanda. E kasá di e defuntu Butch ta sintá den sala, e tei na Kòrsou, e ta presente. El a trese e tur e sufrimentunan ku despues di morto di Butch e ku su yunan ta pasando aden i tambe el a pidi un daño perwisio. Pues, ya ki nos ta keda pa awor aki, despues di mèrdia e kaso lo sigui kaminda fiskal lo hasi su demanda. Pues, keda ku nos, nos ta sigui ku update pa bo tende e demanda kiko e ta bay bira den e kaso aki.